Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ nawˇ la-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ hoˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'awꞈ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Teˇ nyi le le mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ hkawꞈ naˍ liꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, New York venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daˆ aˬ miˍ lawˬ ciˇ kuiˬ hk'oˆ lo taˆ la ve yoˬ. Taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laꞈ maꞈ chaꞈ nyi paˍ bawehˇ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, A loˬ, ngaˬ hkuiˉ nuˆ chi kiˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a lo chehˇ haˍ jaˇ k'oˆ ma, ngaˬ hkuiˉ nuˆ chi kiˇ jaˇ ve pa taw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ, nyiˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ, hk'aˬ nyi chi nyi g'aꞈ chi hk'e tiˉ k'oˆ ve pa taw, laꞈ maꞈ chaꞈ nyi paˍ chi ve kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Eˬ, aˬ poˍ, nawˬ ve hkuiˉ nuˆ chi nawˬ aꞈ i jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ aꞈ kiˇ naˬ piˇ lawˬ ve heˆ k'o, a ciˉ uiˍ ve k'awehˇ ve hkuiˉ nuˆ k'awꞈ vuiˬ tcuhˉ-e ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ k'o chi k'oˆ piˇ, Maˇ heˆ-oˬ, nyi paˍ maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ teˇ nyi ma kanˉ te leh hkeuꞈ ve haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ nyi ma sha la piˇ tuˬ ve awˬ chi hkuiˉ nuˆ chi ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ ve a pi k'o suh laˇ ve, chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui ve yaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo geh ve, ngaˬ yaˇ miˇ k'o ngaˬ baˬ laˇ leh yawˇ hk'aˬ hk'e gaˬ na kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ kanˉ te aˉ kanˉ te aˉ leh aˉ hk'aw k'oꞈ-e kaꞈ nyi ma sha tuˬ ha lehˬ tuˬ ve maˇ cawˬ. Aˉ hk'aw gaˬ leh nyi ma sha tuˬ ve teˇ ceuˬ teˇ cawˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh, mui kuiˬ piˇ tawˆ k'oˆ hk'a leh mui baˬ leh, kiˇ naˬ jaˇ ve hkuiˉ nuˆ chi htaꞈ k'ehˆ baˬ piˇ-a teˇ hkui, k'awˉ-e laweh k'ai ve nyi ma sha ve oˇ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ chi hk'e hkuiˉ nuˆ kiˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, nyi ma nyiˉ jaˇ ve, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ ca ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'o, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ geh g'a jehˇ laˇ-oꞈ k'oˆ ve hk'e le naˉ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha leh kuiˉ-ehˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh la leh, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ mvuh la, yehˬ teˇ hpaˍ daꞈ la k'ai sha laˬ sha la ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ taˇ ca dawˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ, venˇ lonˉ city ceh tiˉ meh, mega city tehꞈ k'oˆ ve, chaw 10 20 laˬ chehˇ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi-a nyi, yawˇ hui ve tcuh ca huˉ kuiˬ supermarket teˇ hpaˍ, tcuh huˉ kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mui kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'a biˇ lehˬ guiˇ kuiˬ nyi ma sha tuˬ hk'a biˇ te hpoˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ca guiˇ toˇ k'oˆ ve k'oˆ ve chaw pyawˬ gaˇ lawꞈ lawꞈ guiˇ toˇ tuˬ ve, suhˉ ve hko teˇ hpaˍ g'aˇ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e le hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e tiˉ cawˬ le k'oˆ k'o, uiˍ la mvuh la leh paw la sha la jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve. Uiˍ la mvuh la leh paw la sha la jaˇ ve k'o, nyi ma sha jaˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, nyi ma sha leh ha lehˬ tuˬ ve awˬ pon, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo guiˇ ve le, suhˉ ve hko guiˇ ve le, g'aˇ ca jehˇ tuˬ loˍ sheˍ ve le. Oˇ k'o, loˍ jaˇ ve law g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh g'aˇ hteꞈ paw la sha la k'o, nyi ma htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ lawˬ ve, ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ te chi loˍ maˇ jaˇ ve law k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ nyi le le yawˇ hk'aˇ suh bon hkawˇ g'aꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve pa taw le k'o, mvuhˇ law miˬ law g'a k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a keu maˇ jaˇ. Hpu shi ca g'a kaꞈ bon, a suˉ yaꞈ geh awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ g'a keu ve, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ k'o, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ teh hehnˇ jaˇ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a chaw teˇ hpaˍ heuˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Paw ve sha ve htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve awˬ maˇ paw sha, maˇ awˬ ve awˬ teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ chehˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, Meˍsiˉyaꞈ, Daˍviˆ ve k'aw jaw maˇ heˆ k'o Daˍviˆ ve k'aw jaw htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve maˇ heˆ k'o shu uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ponˬ laˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ponˬ laˇ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Kanˉ te hui leh mawˇ hpfuh hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ geh henˇ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˇ ngaˬ geh henˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, kuˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ a shu le, ngaˬ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Know yourself le, a shu yawˇ awˬ to a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ca te la ve kanˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ te k'ai taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu le. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chi teˇ hkui chaw suhˍ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ hiˉ hiˉ laˬ awˬ paˇ awˬ ku ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a sheh sheh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh G'uiˬsha teꞈ tcuh laˇ ve pa taw g'a teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha hawˉ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw aˬ htoꞈ ma ve awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. A shu awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, criticism tehꞈ k'oˆ ve le, criticism tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ shu k'oˆ laˇ ve, shu yaw laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui htaꞈ shu nyi mawˬ ve hk'e shu k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, competition, competition tehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ caˇ hkehˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˇ eˍ daꞈ la ve, ngaˬ hui ve hkehˉ htaꞈ, ngaˬ hui ve caˇ hkehˉ htaꞈ caˇ hiˉ la ve hk'e le ve eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ conflict, conflict tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve htaꞈ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ cawˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw, chi ve teˇ hpaˍ nyi ma cawˇ tuˬ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te k'ai ve k'o, peuˬ maˇ g'a leh heuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Shu ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma caˇ eˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, shu ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ leh shu leh ngaˬ leh awˬ kaˬ lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le, hk'aˬ ma ma paw sha gaˇ ve le, hk'aˬ ma ma g'a k'o, hk'aˬ ma ma paw sha awˬ k'o lawꞈ awˬ le, awˬ leh meuˇ k'o hk'awꞈ gaˬ e tuˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te meuˇ maˇ mehˍ le. Dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ maˇ teh taˍ ve k'o, te meuˇ maˇ mehˍ, te maˇ pyawˬ, te k'ai leh kaꞈ awˬ haiˇ maˇ tawˍ ve hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'e ngaˬ kaꞈ kanˉ te ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te htaˇ ngaˬ hui hawˇ ve awˬ vuiˬ chi lawˬ la g'a ve mehˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ tuˬ ve, maˇ heˆ k'o bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ le. Meditation te ve maˇ heˆ k'o bon lawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh yawˇ bon ca lawˬ e ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi, gawˇ lehˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui yuˬ cawˇ ve yoˬ. Kanˇ maˇ jaˇ, sho shaꞈ jaˇ, peuˬ taˆ jaˇ, awˬ yanˇ ceˉ kaꞈ maˇ lawꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chi oˇ ve htaꞈ teˇ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ te k'ai k'o, g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. Gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ htaꞈ battery awˬ g'aˇ k'awꞈ maˇ la tcuh laˇ ve hk'e k'awꞈ maˇ la leh, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui kanˉ te huiˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, gawˇ lehˬ te leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ca puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, g'aˇ jehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, g'aˇ jehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. G'aˇ jehˇ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ g'aˇ jehˇ ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ kaꞈ yawˇ g'aˇ jehˇ ve, yawˇ huiˍ jaˇ ve pa taw, chaw maˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai ve bon ca lawˬ ve k'oˆ kaꞈ yawˇ g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'aˇ jehˇ leh nyi ma sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ le, hkui gehˬ laꞈ gehˬ k'awˇ lawˬ-ehˍ te peuˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon, haw loꞈ k'oˍ g'awˆ paˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve, haw loꞈ k'oˍ g'awˆ paˍ chi oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo hkui k'oˆ lo hk'a te zuhꞈ a law ceˇ. Yawˇ a kuˬ piˇ leh haw loꞈ k'oˍ g'awˆ leh co paˇ taweh htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ zuhꞈ a ve le tehꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ zuhꞈ leh aˬ htoꞈ ma te-o k'oˆ ve, maˇ zuhꞈ leh chaw hk'a leh law leh chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ k'oꞈ shiˍ k'ai shiˍ laˬ nawˬ te ve k'o, nawˬ hpu hk'a biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, hpu g'a k'o aˬ htoꞈ ma te, hpu g'a k'o nawˬ yehˬ daꞈ daꞈ chehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, yehˬ daꞈ daꞈ chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma te nawˬ nyi ma sha sha te chehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ hkui k'oˆ lo hk'a te zuhꞈ ve aˬ htoꞈ ma te zuhꞈ ve dawˇ ve le nawˬ k'oˆ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo jehˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha ve awˬ hk'aw lo gawˇ lehˬ g'aˇ jehˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Paw sha paˍ kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, haˍ g'awˇ ve chaw kaꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ teuꞈ cawˬ ve, awˬ taꞈ cawˬ ve, awˬ tcuhˉ cawˬ ve, te maˇ g'a ve, heuˬ ve, luˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ loˬ, yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve k'o, yonˍ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˆ la ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ k'awꞈ caˍ meuˇ htaꞈ htawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve pa taw ca htawˇ-e ve 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma kaꞈ na-e taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve taˆ tuˬ, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ piˇ laˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh yawˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ-e piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, ponˬ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ nyi ma sha tuˬ awˬ pon, yaˇ fiˍ ca dawˬ a nyi ve, yaˇ maˇ shiˍ ca chawꞈ a nyi ve, hkaˍ hkuˉ ca dawˬ nyi nyi ve, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve taˇ pyawˬ ca te a nyi ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh nawˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, oˇ ve peuˬ laˇ k'o nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui jawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˇ chaweh behˇ tuˬ ve ciˬ heh ve htaꞈ tcuhˉ tcuhˍ taˇ behˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ htaw viˇ daꞈ daꞈ ve k'o, vaˇ mehˆ ku htaꞈ taˇ tawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hehˉ lehˬ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ loˍ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ca te peuˬ ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ nyi, dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te shawˍ nyi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Liꞈ Yuˇtanˍ yawˇ k'oˆ ve, flexible is power, flexible is power. Nuˇ lehˬ ve, nuˇ nehˬ ve, tcuhˉ k'ehꞈ hk'e leˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw nyi, mawꞈ k'aw hk'aw heh jaˇ ve leh nuˇ jaˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, heh jaˇ ve awˬ ci yoˬ, nuˇ jaˇ ve awˬ ha tehˬ yoˬ. Hk'aˬ ve awˉ lawˉ luˬ e mawˬ le. Heh jaˇ ve ciˬ ceh tiˉ awˬ hk'ehꞈ peuˬ ve, nuˇ jaˇ ve ha tehˬ hk'ehꞈ ve teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw. Chi pa taw ngaˬ hui ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ la tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, k'awˇ lehˬ lawˬ lehˬ ve hk'aw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, hui jaˇ ve yoˬ. G'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aˬ lo cawˬ leh naˍ, guiˇ toˇ kuiˬ hk'aˬ lo cawˬ leh naˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon leh guiˇ toˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ jehˇ kuiˬ, awˬ tehˬ awˬ na guiˇ toˇ kuiˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'aˆ caˇ kuiˬ lehˬ, chaw yaˇ te taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ hk'aˇ suh k'ai leh yawˇ geh henˇ yuˬ ve, Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ nyi ve ceh tiˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve g'aˇ jehˇ kuiˬ, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi teˇ maˬ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ aꞈ laˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ leh biˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh, teˇ g'aˇ le le ve kanˉ te ve hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ puiˉ g'aˇ va puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tu gaˬ la tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ kuiˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ kuiˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ ca ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw leh kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ mawˬ pui tuˬ, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ k'ai leh, teˇ g'aˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ daꞈ tuˬ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve naˍ pawˆ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ pui tuˬ, nawˬ tawˇ nuˇ leh yawˇ daꞈ ve tawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ daꞈ tuˬ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ ve naˍ pawˆ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh pui tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ piˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬ